zodabwitsa zimene ndithu zikuchitika pakadali pano ndizonena kuti ku Malawi mbuyomu ndithu mu chaka cha 2024 that's last year pamene ndithu pa Mbowe panapangidwa attack chipani cha DPP chinali ndi msonkhano ndi amakomana pamenepo kuti apite anyamulane akapange msonkhano wawo, koma zinapeza kuti panatulukira anyamata ndithu adzikwanje adzimitengo ndipo adaphwanya magalimoto osiyanasiyana komanso adavulaza wanthu pa Mbowe filling station apo komwe kunethu ku Lilongwe. Koma nkhani tsopano idapita kwa idapeza achina Richard Chimwendo Banda komanso Jessica Bwera anakhala ndi press conference yawo. Iwo adayankhula mawu anali akuti anomanjesale ngati akutsutsa akane atsutse zimene ndikunenazi, komano the matter of the fact is akuti anyamata amene anaphwanya wanthu pa Mbowe pa DPP akuti ndi DPP iso ndi sunduzo zoti apolisi mwina ndifake nazisiya nkhani zija, koma zitheka bwanji kuti mwasiye anthu ena avulazidwa magalimoto aphwanyidwa. DPP kuphwanya DPP zinazo zodabwitsabe mabera muli mene aligwire ntchito o zilakhala kwana kuti anthu olo mwana wako iwe kunkhoma nkhoyo nkokomoka kamene kumwalira apolisi sikuti adzanena kuti pakuti ndi mwana wako nde basi no, amakumangabe basi lamulo limene lakugwira ntchito no matter what. Nde issue imene inachitika idachitika issue ina yakumponera inagangata kupangidwa ataki. Okay, chabwino issue imene yonso idapita nkhani yake anda DPP okhaokhawo. Idachitika issue ina ya Sylvester Namiwa activist ngwamkulu wa bungwe la CDD adathizimulidwa kumenyedwa ndithu pamaso pa apolisi komanso asilikali. Nkhani yake inali yakuti nda DPP okhaokha amene like nda DPP amene basi panalibe wa MCP pano pacha akuti oseaja anali DPP. Komando the question is panapa nkhani ndine kuti anyamata atagwira 9 anali ku selo, then dzulo anapasudwa belo. Dzulo anapasudwa belo anangotuluka the same time awabwiraso kachikenaso awamangaso pa mlandu tsopano wa ku Mbowe uja kuti anyamata akewo they're the same guys. So chimene chikudabwitsa kwambiri njoona kuti kumene kuku picture imene mukuionayo ndi a Jessica Bwera komanso a Moses Konkuyo. Mukwadza anthu amene suti tingawalongosola kuti ndi ndani aliyense amawadziwa. Anthu amene wawa akumapitabe ku khoti kuwaperekeza anyamata amene akugwidwawo. Anyamata amene akugwidwa amene akuganiziridwa kuti amapanga za chiwembuzo amenewo ndi amene akumakhala limodzi ku khoti. And zodabwitsa kwambiri kunena kuti mbuyo monse muja zonse zigawenga sizimagwidwa ayi. Apanga chonchi atere koma ayi olo ogwidwa olo mmodzi osagwidwa kolo mmodzi. Koma this time anthu ayamba kugwidwa. Chiri kudziwa zoti kodi polisi yake nditiyo. I think it's high time now tiambeno like polisi yambe kugwira ntchito bwinobwino. Like iniyo mungakanike bwanji kugwira munthu amene wapalamula mlandu chifukwa chokuti ndi okhaokha. Nope, si okhaokha amenaja. Gulu limene jalo tikukhulupirira kuti gulu chanali MCP ndithu. Si makolo awo awabwera, makolo awo amene makolo awo tsopano kuwaperekeza ku khoti. Right? Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Anthu kumalira, anthu even ma civil servants kunyamuka tikamache iyayi malipiro makulu kuti kupita konse kujako peaceful demonstrations. Mademo antenderaja pa 18 paidi ya 18 pacha anakhapidwa anthu pacha
kukhapidwa ndithu ndanyamatazi kwanja polisi so ili present inali kongo police, right? So police I don't know koma I hope kuti zinthu zimezi sizachitikaso because polisi no matter what koma polisi ikuyenera kukhala yoyima payoka, right? Polisi ikuyenera kukhala yoyima payoka even patakhala kuti panopa anyamata ena mwina azitcha kuti ife ndi ana adati ndikupanga zosakhala bwino phwanya malamulo. Yes, tikuyenera kuti amenje agwidwe amangidwe. That's all. Koma ndifuna ndichenjeze anthu amene muchita ziwawa ndi manena mauwawa ukamawina sumatani kodi suponda ngati wachalira upanga ziwawa kuti masankho alephereke sizitani zimenezo sizitheka kaya ufuna kubisala mu dzina la ndani komapeza sizitani kodi sizitheka. Ndiye ena mukumabwera nkulowa kupanga ziwawa nkuvala ma t-shirt a MCP kumana mizodi MCP upanga ziwawa. I warn you as a secretary general tikugwirani anzanga osandale tiye ntike mtendere pachani kodi patsogolo. Ndijani numeza ndikira apa ina ndazitsimuka basi ya terario sha mantu watawa tidasonkhana unyinji wa masapota a DPP atasonkhana pambowe kunabwera zigawenga za Malawi Congress Party ndifuna dinene President Lazarus Chakwera should take my word. You will not bring dictatorship in this country. Yes. You will not bring anarchy in this country. Yes. You will not bring one party state in this country. Richard Chimwendo, I'm telling you, my brother, don't bring one party state in this country. It will not happen. Malawians voted for multi-party democracy in 1994. We are ready. We are ready to defend. We are ready to defend our country. We are ready to die. We are ready to die for our country. Lazarus Chakwera, Richard Chimwendo Banda, kill us. But our children, our grandchildren, they will come and defend this country. Simubweretsa one party state in Malawi. Anthu ambira fulala. But we are ready to defend Malawi. We are back in the Longwenfufu. Mokhumudwa kwambiri ndipeleka uthenga kwa anzathu akuboma achipani cha Malawi Congress Party kunena kuti khalidwe ili mwayamba ili mayiko onse amene alowa pa nkhondo zimayamba choncho. Ili mu constitution ya Malawi right of assembly ili mu constitution ya Malawi yapemphedwa yapelekedwa ku polisi usite kwa DC avomereza kuti ife tikumanenga chipani cha Malawi cha Democratic Progressive Party. Sitinayambane ndi munthu koma kufika potuma zigawenga kumafanya magalimoto kuba mafoni